Ok, manc mangc gaax. Mv daic, mv daic. Deix zorqv gaax. Fiev njiec naaiv aqv. Mangc gaax. Njiec naaiv kuotv haic. Dongh meih congx nzopv duqv daaih hnangv wuov. Naaiv ninh dueiv hnengx nyei gaax. Hnengx nyei dueiv, hnengx nyei dueiv ninh mv biaux lorqc, ninh ga'naaiv hnengx dueiv. Hnengx gaengh sou daaih. O, waac mbopv ninh. Ninh buonv guaax ndiangx wuov ziux hingh ndortv deix daaih. Hnengx gaengh zingh ngaatc ninh nor, hnengx gaengh ninh haaix nor mv benx hingh aqv. Hnengx gaengh ziux nor deix. Mangc gaax, guinh mv bung mangc gaax yie. Sung daaih mbopv nangh nyei. Mbuo zunc gau kouv nzengc, zunc gau. Gamh nziex daaih ninh yie ziux meih yie sou, yie sou ninh mv ngaatc lorqc. Mv gaengh mborqv, gaengh naaiv gaengh baac gaengh mbopv se hnangv nor, ziux yie bun mbuo mienh muoz doic yiem jaax se gunv taux yie lorngx ndau wuov gauh ninh tiux wuov gauh hnengx jienv guaax, hnengx jienv guaax, hnengx jienv guaax, hnengx guaax. Hnengx mborqv, hnengx jienv duqv bun ninh taux ndau mborqv mborqv naaic. Mborqv jangx ngunx aqv, baqv. Nzunc naaiv, hnangv jangx daic naaiv. Yietc norm hmuangx duqv dauh. Mangc mv buatc ndie buonv ndie duqv dauh, taux naaiv duqv dauh, duqv i dauh. I dauh hnangv lorqc. I dauh, maaih dauh wuov, dauh mboih buonv, duqv buo dauh. Mboih buonv dauh. Mv daic. Hnengx jienv njiec ndau maanc caangh laangh gaax. Dauh mbopv hlo haic, mborqv mv daic. Mborqv mv daic. Mbopv hlo haic, mborqv mv daic oc. Dongh gaengh daic daaih maaih lorz ndiangx longx deix maanc fingv. Daaih gau yietc hnoi buonv duqv buo dauh. A'hneiv haic loh. O. Tiux faaux tiux njiec zunc buonv gau. Taux jiex mbong mingh cingx daaih buonv ndortv jiex. Gorngv mborqv mv daic nor, longc congx buonv hnangv. Longc congx laapc congx hnangv. Zorqv daaih kangx datv gaatv ndiangx hlo deix mborqv. Mborqv duqv daic mbopv nyei. Dongh, yie zuqc longc gauh hlo deix naaic saah, lomh cing-jaang saah. O. Mborqv nyei nqa'haav maaih jangx ngunx yietc lauh hnangv gauh siepv daaih. Diev guinh nzuonx borqv normh deix dorngx aqv. Daaih ziangx nor gauh. Yie buonv mbopv cie naaic dongh naaiv oc, ninh hnangv nor. Buonv mbopv cie hnangv naaiv. Buonv mbopv cie hnangv naaiv, dongh nyungc cie daaih naaiv lomc. Ndiangx mbuo yaac mv zuqc simv, ndiangx-nquaah ndiangx-nyang mbuo mv zuqc simv, baeng zaqc mingh. Mv deix ndau ndiangx-zorng ndiangx-lomc naaiv mingh duqv nzengc. Duqv dauh mbopv ni. Ndau mbuoqc ni, dapv jienv naaic lorqc, sin zinx haic fai. Ni mbopv hnangv nor ni. Buonv mingh tiux cuotv buonv mingh cuotv, cuotv deix nziaamv nor, dueiv juotc nor seix ga'maah. Wuov ninh norm dorngx cuotv nqaengc daaih buonv naaic lorqc. Ninh tiux jiex gu'nguaaz guaix. Gaux loh, duqv i dauh ga'nyaah aqv. Mingh zoux sen daaih ga'nyaah. Duqv i dauh, liuz dauh mboih, dauh dorn buonv duqv dauh, duqv buo dauh. Dangh nyungc muoz-ziux mangc duqv buatc mbopv. Naaiv buonv mbopv mienh nor, naaiv dangh nyungc muoz-ziux. Bun mbuo mangc, bun mbuo yiem Laauh Guoqv, Taiv Guoqv mienh muoz mangc ga'naaiv mbuo Meiv Guoqv buonv mbopv hnangv nor. Hnangv nor mingh hnangv nor nzuonx bieqc cie niouv cie. Naaiv mv zeiz nzangv oc, mienh muoz, naaiv mv dungx laaic dorngc ga'naaiv nzangv, nzangv nor njiec wuom nor haih cuotv nor. Nor mbu'ziex aqv. Mv nzunc naaiv hnangv nor yangh jauv fai niouv cie mingh? Yangh jauv oc dangh. Ninh mbuo bieqc naaiv cie daaih niouv cie mingh aqv, jangx buonv duqv mbopv liuz. Liuz nzunc mbuo niouv cie gan jienv naaiv jauv mingh mangc gaax buatc fai mv buatc. Jauv daaih hnangv nor. Mv nzunc mbuo jiex naaiv norm wuom-njaangh oc. Ndo deix nyei naaiv mangc gaax norm njaangh oc, cie jiex muotv nzengc. Jiex guaic hnangv hiuv duqv ga'ndiev haaix ndo. Daaih lomc dorngx hnangv nor Meiv Guoqv deic-bung aqv. Yie mbuo zorqv yie mbuo cie dingh jienv naaiv liuz, yie mbuo aengx ndaam jienv congx mingh saau jienv gan naaiv zorng faaux jiex. Mingh saau mangc gaax jiex maaih mbopv nyei fai. Yie mbuo maaih buo laanh mienh a'ndorm saau taux hitv buonv duqv buo dauh mbopv hnangv. Liuz mv nzunc yie mbuo aengx mingh saau jienv mingh mangc gaax hitv naaiv. Nengh mong lungh aanx zanc aqv, ndau wuov, dongh wuov 12 mong jiex ndau wuov nengh mong nyei ziangh hoc aqv hitv. Aengx mingh gan nyei jauv mingh ih hnoi. A'jangv se buonv duqv dauh mborqv tin mborqv deic nyei. Maaih mbopv nor saau jienv mangc gaax deix dorngx naaiv. Maaih mbopv nyei. Dapv duqv buo norm oc, nyungc congx naaiv. Mangc gaax buatc fai mv buatc mangc. Lorz mbopv. Miev siex nyei oc. Kouv nyei, saau lomc gau. Mbopv heuc ndau juang ga'kortv deix oc. Mbopv gueix jiex ndau siang nzengc. Mbopv nyanc biouv nyei. Daaih duqv aanx daaih. Nyanc baac biouv biaux nyei, mbuo daaih taux nyanc zongh biouv. Buatc nyei. Ngaatc nquaqv. Mbopv, mbopv heuc. Manc mangc gaax. Nduqc naaic se gauh mbopv ndortv hiav. Naaic se deic-bung congx naaiv, mv zeiz hungh hec mangc gaax naaiv. Buonv nzunc njang aqv. Tiux jiex ndau nyei. Haiz jaax. Mv zuqc. Lorz ndongx deix mangc gaax maah. O, yiem ndau saah. Maanc lorz longx deix. O, mv hiuv. Mangc gaax, mangc gaax hnangv. Gauh mangc gaax. Mv buatc. O, njiec ndiev mangc gaax maah. Ninh mun gorngv buonv zuqc naaiv njiec horngz bei. Lorz gaax. Aeqv, saa njiec ndiev horngz. O, a'jang buonv gau yaac mv zuqc. O, saa taux jauv aqv. O, siang nzengc. O, a'ndorm nziouv hitv nyanc ba'longc hitv aanx daaih nor ninh. Mv hiuv aqv. Daaih jang buonv gau mv zuqc dongh dauh mbopv hnangv lorqc. O, nyanc zongh biouv. Mv baac baac lorqc, njiec ndiev mingh liuz mbuo ganh mingh saa lorz mangc gaax.